Desmayarse, atreverse, estar furioso, áspero, tierno, liberal, esquivo, alentado, mortal, difunto, vivo, leal, traidor, cobarde y animoso, no hallar fuera del bien centro y reposo, mostrarse alegre, triste, humilde, altivo, enojado, valiente, fugitivo, satisfecho, ofendido, receloso, huir el rostro al claro desengaño, beber veneno por licor suave, olvidar el provecho, amar el daño, creer que un cielo en un infierno cabe, dar la vida y el alma a un desengaño. Esto es amor, quien lo probó, lo sabe. Madre, unos ojuelos vi verdes, alegres y bellos. ¡Ay, que me muero por ellos! Y ellos se burlan de mí. Las dos niñas de sus cielos han hecho tanta mudanza que la color de esperanza se me ha convertido en celos. Yo pienso, madre, que vi mi vida y mi muerte en ellos. ¡Ay, que me muero por ellos! Y ellos se burlan de mí. ¿Quién pensara que el color de tal suerte me engañara? Pero ¿quién no lo pensara como no tuviera amor? Madre, en ellos me perdí y es fuerza buscarme en ellos. ¡Ay, que me muero por ellos! Y ellos se burlan de mí. Mi carta, que es feliz, pues va a buscaros. Cuenta os dará de la memoria mía. Aquel fantasma soy que por gustaros jugó a estar viva a vuestro lado un día. Cuando lleve esta carta a vuestro oído, el eco de mi amor y mis dolores, el cuerpo que en mi espíritu ha vivido, ya durmiendo estará bajo unas flores. Por no dar fin a la aventura mía, la escribo larga, casi interminable. Mi agonía es la bárbara agonía del que quiere evitar lo inevitable. Hundiéndose al morir sobre mi frente el palacio ideal de mi quimera, de todo mi pasado, solamente esta pena que os doy borrar quisiera. Me rebelo a morir, pero es preciso. El triste vive y el dichoso muere. Cuando quise morir, Dios no lo quiso. Y hoy que quiero vivir, Dios no lo quiere. Os amo, sí. Dejadme que habladora me repita esta voz tan repetida, que las cosas más íntimas ahora se escapen de mis labios con la vida. Hasta furiosa a mí, que ya no existo, la idea de los celos importuna. Juradme que esos ojos que me han visto nunca el rostro verán de otra ninguna. Y si aquella mujer de aquella historia vuelve a formar de nuevo vuestro canto, aunque os ame, gemid en mi memoria. Yo os hubiera también amado tanto. Mas tal vez allá arriba nos veremos después de esta existencia pasajera, cuando los dos, como en el tren, lleguemos de nuestra vida a la estación postrera. Ya me siento morir. El cielo os guarde. Cuidad siempre que nazca o muera el día de mirar el lucero de la tarde, esa estrella que siempre ha sido mía, pues yo desde ella os estaré mirando, y como el bien con la virtud se labra, para vernos mejor, yo haré rezando que Dios de par en par el cielo os abra.
Nunca olvidéis a esta infeliz amante que os cita cuando os deja para el cielo. Si es verdad que me amasteis un instante, llorad, porque eso sirve de consuelo. Oh Padre de las almas pecadoras, conceded el perdón al alma mía. Amé mucho, Señor, y muchas horas, mas sufrí por más tiempo todavía. Adiós, adiós. Como hablo delirando, no sé decir lo que deciros quiero. Yo solo sé de mí que estoy llorando, que sufro, que os amaba y que me muero. Volverán las oscuras golondrinas de tu balcón los nidos a colgar, y otra vez con el ala tus cristales jugando llamarán. Pero aquellas que el vuelo refrenaban tu hermosura y mi dicha a contemplar, aquellas que aprendieron nuestros nombres, esas no volverán. Volverán las tupidas madreselvas de tu jardín las tapias a escalar, y otra vez a la tarde aún más hermosa sus flores abrirán. Pero aquellas cuajadas de rocío cuyas gotas mirábamos temblar y caer como lágrimas del día, esas no volverán. Volverán del amor en tus oídos las palabras ardientes a sonar. Tu corazón de su profundo sueño tal vez despertará. Pero mudo y absorto y de rodillas, como se adora a Dios ante su altar, como yo te he querido, desengáñate, así no te querrán. Juventud, divino tesoro, ya te vas para no volver. Cuando quiero llorar no lloro, y a veces lloro sin querer. Plural ha sido la celeste historia de mi corazón. Era una dulce niña en este mundo de duelo y aflicción. Miraba como el alba pura, sonreía como una flor. Era su cabellera oscura hecha de noche y de dolor. Yo era tímido como un niño. Ella naturalmente fue, para mi amor, hecho de armiño, Herodías y Salomé. Juventud, divino tesoro, ya te vas para no volver. Cuando quiero llorar no lloro, y a veces lloro sin querer. La otra fue más sensitiva, y más consoladora, y más halagadora y expresiva, cual no pensé encontrar jamás, pues a su continua ternura una pasión violenta unía. En un peplo de gasa pura una vacante se envolvía. En sus brazos tomó mi ensueño y lo arrulló como a un bebé, y le mató, triste y pequeño, falto de luz, falto de fe. Juventud, divino tesoro, ya te vas para no volver. Cuando quiero llorar no lloro, y a veces lloro sin querer. Otra juzgó que era mi boca el estuche de su pasión, y que me roería loca con sus dientes el corazón, poniendo en un amor de exceso la mira de su voluntad, mientras era abrazo y beso síntesis de eternidad, y de nuestra carne ligera imaginar siempre un Edén, sin pensar que la primavera y la carne acaban también. Juventud, divino tesoro, ya te vas para no volver. Cuando quiero llorar no lloro, y a veces lloro sin querer. Y las demás, en tantos climas, en tantas tierras, siempre son, si no pretextos de mis rimas, fantasmas de mi corazón. En vano busqué a la princesa que estaba triste de esperar. La vida es dura, amarga y pesa. Ya no hay princesas que cantar. Mas a pesar del tiempo terco, mi sed de amor no tiene fin. Con el cabello gris me acerco a los rosales del jardín. Juventud, divino tesoro, ya te vas para no volver. Cuando quiero llorar no lloro, y a veces lloro sin querer. Mas es mía el alba de oro.
Yo voy soñando caminos de la tarde, las colinas doradas, los verdes pinos, las polvorientas encinas. ¿A dónde el camino irá? Yo voy cantando, viajero, a lo largo del sendero. La tarde cayendo está. En el corazón tenía la espina de una pasión, logré arrancármela un día, ya no siento el corazón. Y todo el campo un momento se queda mudo y sombrío, meditando. Suena el viento en los álamos del río. La tarde más se oscurece y el camino que serpea y débilmente blanquea se enturbia y desaparece. Mi cantar vuelve a plañir. Aguda espina dorada, ¿quién te pudiera sentir en el corazón clavada? ¿A qué quieres que te hable? Deja, deja. Mira el cielo blanquecino. Mira el campo inundado de tristeza. Sí, te quiero mucho, mucho. Ay, aleja tu mejilla de mis labios fatigados. Calla, calla. Mi alma sueña. No, no llores, que tu llanto me da pena. No me mires angustiada. No suspires. Tus suspiros me molestan. Mira, mira cuánta sombra hay en la tierra. Cuánto frío, cuánta bruma. No parece una hermosa virgen yerta. Y allá arriba ya fulguran las estrellas. Las estrellas somnolentas como luces que acompañan a la muerta. ¡Cuánta bruma! ¡Cuánta sombra! Cierra, cierra los cristales. Siento un frío por el alma. ¿Por qué pálida me besas? ¿Qué? ¿Qué dices? ¿Que te bese? Deja, deja. Mira el cielo ceniciento. Mira el campo inundado de tristeza. La luz, lo malo que tiene, es que no viene de ti. Es que viene de los soles, de los ríos, de la oliva. Quiero más tu oscuridad. La alegría no es nunca la misma mano la que me la da. Hoy es una, otra mañana, otro ayer. Pero jamás es la tuya. Por eso siempre te tomo la pena, lo que me das. Los besos los traen los hilos del telégrafo, los roces con noches densas, los labios de porvenir, y vienen de donde vienen. Yo no me siento besar. Y por eso no lo quiero, ni sé lo que quiero de ver, no sé a quién. A ti, de vértelo todo, querría yo. Qué hermoso el mundo, qué entero, si todo, besos y luces y gozo, viniese solo de ti. Amor mío, amor mío. Y la palabra suena en el vacío, y se está solo, y acaba de irse aquella que nos quería, acaba de salir, acabamos de oír cerrarse la puerta. Todavía nuestros brazos están tendidos, y la voz se queja en la garganta. Amor mío, cállate, vuelve sobre tus pasos, cierra despacio la puerta si es que no quedó bien cerrada. Regrésate, siéntate ahí y descansa. No, no oigas el ruido de la calle, no vuelve, no puede volver. Se ha marchado y estás solo. No levantes los ojos para mirarlo todo, como si en todo aún estuviera. Se está haciendo de noche. Ponte así, tu rostro en tu mano. Apóyate, descansa. Te envuelve dulcemente la oscuridad y lentamente te borra. Todavía respiras. Duerme. Duerme si puedes, duerme poquito a poco, deshaciéndote, desliéndote en la noche que poco a poco te anega. ¿No oyes? No, ya no oyes. El puro silencio eres tú, oh dormido,
oh abandonado, oh solitario. Oh, si yo pudiera hacer que nunca más despertases. Las palabras del abandono, las de la amargura. Yo mismo, sí, yo y no otro. Yo las oí, sonaban como las demás, daban el mismo sonido, las decían los mismos labios que hacían el mismo movimiento, pero no se las podía oír igual, porque significan. Las palabras significan. ¡Ay! Si las palabras fuesen solo un suave sonido y cerrando los ojos se las pudiera escuchar en el sueño. Yo las oí. Y su sonido final fue como el de una llave que se cierra, como un portazo. Las oí y quedé mudo. Y oí los pasos que se alejaron. Volví y me senté. Silenciosamente cerré la puerta yo mismo, sin ruido, y me senté, sin sollozo, sereno mientras la noche empezaba. La noche larga. Y apoyé mi cabeza en mi mano y dije... Pero no dije nada. Moví mis labios suavemente, suavísimamente. Y dibujé todavía el último gesto, ese que yo ya nunca más repetiría. Porque era el último amor. ¿No lo sabes? Era el último. Duérmete. Calla. Era el último amor. Y es de noche.